Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwendekethya mũvango wa kũtũma asikalĩ ma nthĩ ya Kenya kũtumany'a mũuo nthĩ ya Haiti ũkunĩkĩlwe nĩkwĩthĩwa nĩwendee na kwaĩkya Akenya mũkuo mũnene wa koti. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko ma Samuel Tompoi, ũla ũnatiiwe nĩ thayũ mũvangonĩ ũũ wa Haiti, mathiko ala matwaiwe kũũya Kajiado, Kalonzo Musyoka easya kana vena vata wa ilovia ila itũmĩkĩte ĩsesonĩ ĩkũkunĩkĩlwa syĩvo ila syanenganiwe nĩ nthĩ ya USA ũtongoinĩ wa mũsumbĩ wa navu ĩtina Joe Biden nĩ kenda vethĩwe na ũtheu. Octobius. Ambaye tunahubiria. Mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, eweta ene nthĩ ma Kenya nĩmo mekũũmĩa vanene kumana na ĩtambya ya silikalĩ ya President William Ruto kũtũma maovisa ma volisi ma vaa Kenya kũya nthĩ ya Haiti nthĩnĩ wa kũtetheesya kũtumany'a mũuo nthĩ ĩsu. Eweta yu ilovia sya mwene nthĩ nĩsyo iũtũmĩka kumana na silikalĩ ya nthĩ ya America kwĩthĩwa ĩnavetangie ũtethyo ũla yumĩtye ĩinenga Kenya kũtw'ĩĩka ĩseso yĩĩ ya kũtũngĩĩa mũuo nthĩ ĩsu ya Haiti. Because of this underfunding of the Haiti mission. Hii mission ya Haiti hii iko na shida kwa ordinary Kenyan taxpayer because of the withdrawal of the funding by the main sponsor, the United States of America, under those very special arrangements, I think, between Biden's administration, serikali ya William Ruto. Inaonekana kuna pengo kubwa. Kyathĩnĩ kya kumaasya avisa wa volisi Tomboi Kaetuai, ũla ũnaĩ katĩ wa maovisa ala me nthĩ ĩsu ya Haiti kuma vaa Kenya, na ũnatiiwe nĩ thayũ ĩtina wa kũvithũkĩwa nĩ imamai sya nthĩ ĩsu ya Haiti, kyathĩ kĩla kyatwaĩiwe mũsyĩ kwake kĩsionĩ kya Naserian, kaũntinĩ ya Kajiado. Vaa Kalonzo o ta ũu aweta yu vena vata wa ilovia ila syanengetwe silikalĩ ya President William Ruto nĩ silikalĩ ya nthĩ ya America sya kũtw'ĩĩka ĩseso yĩĩ ya kũtumany'a mũuo nthĩ ĩsu ya Haiti syambe kwĩkĩwa ũkunĩkĩli kũla syaendie kumana na kĩla Kalonzo ũkũweta yu Akenya meendeka maendee kumya koti wa mbee wa silingi bilioni 4.5 itũmĩke ĩsesonĩ yĩĩ ya kũtumany'a mũuo Haiti. Wanaolipa ushuru wa Kenya sasa tutafute kutoa 4.5 billion shillings ili kuhakikisha hiyo mission inaendelea. This is not peacekeeping. What is happening to our boys in Haiti, they are not doing peacekeeping. They are doing peace enforcement. And that is where the difference is. And therefore, they require a special mandate of the UN Security Council to be able to do peace enforcement. Yaani kupigana. Now, this Haiti mission is a big issue. And in fact, I want to say it should also be audited so far. Audited so that there is transparency. Zile pesa kina Biden walipeana zilitumika vipi na mambo kama haya. Now, that is not politics. This is national interest. Kwa ngalĩko yake, mũtongoi wa kyama kya DAP Kenya, Eugene Wamalwa, ũla nake eĩvikĩte kyathĩnĩ kĩĩ kya kumaasya Tompoi, aweta nĩ ũndũ wa kũmakya mũno kwĩ nthĩ ya Kenya kũthika avisa ũũ wa volisi wa mbee vyũ kũtiwa nĩ thayũ nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ ya kũtetheesya kũtũngĩĩa mũuo nthĩ ĩsu ya Haiti. Nĩwongela kũweta ta atongoi ma ngalĩko ya ũlei methĩĩtwe mayũkĩlya wasya kĩla ĩvinda kũkonya silikalĩ kũkalaata mũno ĩtambya ya kũtũma maovisa ma volisi nthĩ ĩsu ya Haiti, o na ĩtina wa koti kũũngamya ĩseso yĩĩ, ĩndĩ silikalĩ yathi ũvathũkanu na mĩao ya koti. Our young man Samuel has paid the ultimate price. But every soldier, there can be no greater honor for any officer than the honor of serving your country and actually even paying the ultimate price defending your country. Samuel has done his part. However, the concerns we have raised as the opposition in Kenya about the mission, there are concerns that need to be addressed. And one of the concerns was perhaps the hurried manner this mission was implemented and the deployment. Concerns were raised both outside and inside our courts. In fact, our courts made orders concerning this mission that were not obeyed. Nĩwenda silikalĩ ya President William Ruto yu ĩvetange maovisa asu ma volisi me nthĩ ĩsu ya Haiti na kũmatũnga vaa Kenya nĩ kana maeke kũendeea kũthĩnĩa kw'o. If America will have issues in defunding, as the Trump administration looks like is likely to do, Our officers will be exposed if they are underfunded, if they are under-equipped. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Octobius Mbithi.